Mpok, terbalik yang ada aye yang nyuruh makan, Pok. Ya elah, Bang, kita entuh deket banget nih, udah kayak orang Jawa aja. Kita tuh tetangga deket bang ya. Rumah abang sama rumah aye selangkah juga nyampe. Ya elah, pakai begitu segala. Udah, mahabek kayak makanannya. Anggap aja rumah sendiri. Udah mulai rasanya udah mau copot nih, dari tadi pagi muter-muter keliling mall. Semua toko udah dimasukin, barang semua udah dilihat. Apalagi coba yang mau dibeli? Segala soringan encome bakyak dibeli juga. Yang namanya lebaran entu ya, semuanya kudu baru. Tas baru, baju baru, sepatu baru, ya, mukena baru, sejarah baru. Kalau ada yang jual muka baru, itu juga gua beli. Bakal ngegantiin muka lo yang udah sepet. Nyadar dong, Pur, kalau tuh kerja di rumahnya orang kaya. Jadi mesti berkorban. Iya, kaya. Kayaknya emang udah kagak punya jeroan nih orang. Apa lo bilang? Repeat please. Mama mentonya udah kagak punya jeroan. Bulan puasa bukannya beribadah malah nyiksa orang. Kagak kasihan apa ini sama orang yang puasa? Lo kira lo doang yang puasa? Kita juga puasa, Un. Puasa nyonya sama puasanya beda. Kalau nyonya mau sama yang puasa, saban denger aja namanya beduk langsung buka. Lohor buka, asar buka, maghrib dia juara kesetannya. Piring ditelan juga. Bentar lagi lo yang gue telan ya. Daripada lo banyak ngomong, nih bawain tas gue. Ya. Isinya uang seharga nyawa lo. Gue juga deh, emas seharga. Lo juga. Gimana cara bawanya, tangan aja cuma dua, dia penuh begini ke orang pindahan. Siapa suruh punya tangan cuma dua? Kerja di rumah orang kaya tuh tangannya mesti banyak. Berarti Ini cumi kali gue tangannya banyak. Iya, silakan menonton akrobat. Un, bawa nih mainan aja nih. Ini juga nih boneka beruang aja juga. Cepetan, awas kalau ada kenapa-napa. Sekalian aja belanjaan pengunjung di sini lokasi semua ke gua. Jadi ngambek, kesel, bete, nggak senang. Menurut lo muka gue gimana? Hah? Senang? Gembira gue bahagia? Mama nih, mohon mulai gonggong lagi nih. Ayo, biarkan degi menggonggong, orang kaya tetap shopping. Yuk ya, yuk. Wah, bubuk, dasar bogel, gue gigit rabies lo. Ah. Kok beduk masih jauh kagak ya? Oh dekat, lu nangkring aja di musola ya, terus lu deketin deh tuh beduk, deketan. Maksudnya apa tuh masih lama kagak beduk maghrib? Kalau mau deket, lu puterin aja tuh jarum jam. Kagak, Dis, lu tutupin aja tuh mataharinya pakai selimut, terus nyetel kaset azan gitu. Gara-gara lucu-lucu ya, bikin gue kuda lumping aja. Ditanya baik-baik, dijawab seenak udo. Puasa tinggal sehari doang, kagak boleh kesel. Enjoy aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok makan? Sambil nunggu buka, iseng aja. Hah? Berarti lu kagak puasa dong? Oh iya, lupa. Mimin sih ngasih taunya kecepetan. Seret nih belum minum. Lupa. Makan sampai setengah bungkus. Tadi pagi malah aye lupa. Makan lontong 2, roti 3, sama minum es kenyot. Benar-benar lupa deh. Apa tuh? Es kenyot enak ya? Enak banget. Seger, manis, dingin, bangun, segar tiada tara. Oh my God. Terus lu makan apa aja tadi? Oh, roti coklat sama roti keju. Oh iya, lontongnya isinya daging ayam nikmat. Oh my God. Ya Allah, kuatkanlah iman hambamu ini dari godaan setan yang terkutuk. Tong, kasih tahu dong bagaimana caranya bisa lupa pas puasa. Biar bisa kayak lo gini, makan keripik. Iya. Lupa. Anak-anak, udah ayo ayo pada sholat lohor sono, berjamaah ya di dalam ya. Ayo Neng. Kenapa nih? Duh, kenapa jadi nyosor begini? Ingat Un, kita bukan muhrim. Kemarin lagi coba ya mesti ngadu. Oh, keluarganya Pemilat udah sename-name sama aye. Kok sename-name sih? Sename-name. Keluarganya Pemilat udah semena-mena sama aye. Ya, terus kenapa? Itu kan bukan berita baru lagi, Un. Tapi jangan udah kelewatan, Bang. Ya, kalau udah kelewatan, puter balik aja lagi. Kira saya angkot kelewatan bisa puter balik. Dengerin ini lagi tertindas, Bang. Lagi tertindas. Iya, gue dengerin, iya, gue dengerin. Kenapa lagi lu? Aduh, ayo deh kagak kuku lagi dah kerja di tempatnya Pomila. Mau mudik kagak boleh, Po. Padahal besok pan lebaran. Timbang kecilengsi doang dilarang. Katanya dia takut saya kagak balik lagi. Kesian. Bagus deh, ngadu lo ke Komnas HAM. Bang Ari, dengerin ya. Ayah pengen ngejelasin nih, biar kagak salah paham. Si Uun tuh udah tanda tangan kontrak kerja di rumah Ayah 10 tahun, 10 bulan, 10 hari, dan 10 jam. Sebelum masa kontraknya habis, dia kagak bakalan terima gaji, liburan, apapun alasannya. Gitu. Jelas? Ya Allah. Berarti si Uun ini kagak bakal pulang selama 10 kali puasa, 10 kali lebaran. Betul sekali. Begitu yang tertulis di kontrak. Kejamnya Oma. Aduh. Un, Bang Toib aja cuma 3 kali puasa, 3 kali lebaran kagak pulang. Ya Allah, 10 tahun. Ya itu masalahnya, Bang. Pas tanda tangan kontrak tuh masih buta huruf. Banyak alasan lo. Udah, sono pulang ke rumah, bikin ketupat yang banyak buat buaya kita. Buaya kita kan besok juga mau ikutan lebaran. Bang, dengar sendiri kan, segala buaya mau dikasih makan ketupat. Ya elah, besok pasti ayah disuruh mandiin, terus makin baju lebaran itu buaya deh. Bosan ayah kerja ame titisan Dewi Ular. Ngomong apa lo bosan? Itu pengen gue lempar lo pakai slop ya. Kagak. Baru, ya, baru. Iya kagak. Lecet muka lo gue lemparin. Udah, kamu lo. On. Ya Allah. Papi. Ya. Aduh, Papi ngomongnya kencengan dong. Krosok-krosok nih, Pi. Apa? Papi ngomongnya dalam knalpot. Aduh, Papi bagaimana sih? Kenapa? Papi masih di laut. Aduh, Pi. Besok pan lebaran, Pi. Papi bagaimana sih? Belain dong buat pulang. Nyi Roro Kidul aja nih ya. Bela-belain deh mudik dari laut. Papi. Iya udah badan ayah udah langsingan, Pi. Udah ramping kayak oh iya, kayak pensil abis diraut. Swear, Pi. Bener. Iya, Papi darling pulang ya. Jangan lupa salam buat temen-temen bajak laut Papi. Dadah darling. Muah. Aduh, gimana nih? Besok gue kudu harus bener-bener langsing nih. Aduh, ada orang kagak ya? Hah, sepi. Kan kagak enak. Kalau ketahuan gue kagak puasa. Aduh, ini nih, ngepek nih. Ngepeknya begini emang nih, aduh. Tuh, kebayang dah semuanya. Tuh kan, jari ayah jadi kelihatan kayak pisang Ambon. Aduh, Mila. Si Uun kabur, Mila. Aduh. Apa? Kaburnya? Biarin aja nya, emangnya dia punya duit. Kagak tahu dah tuh. Pokoknya tadi dia lari kenceng banget. Nih kalau asam uratnya kagak kambuh, udah nyasusulin tuh anak. Nya, biarin aja tuh nya. Ntar juga kalau dia lapar, dia pulang diri. Lah, bagaimana mau lapar? Batu kali aja dia doyan. Udah, sana kejar aja deh. Paling masih di ujung gang tuh anak. Aduh nya, bagaimana ceritanya? Ayah kudu ngejar, abis minum nih larutan, ayah jadi keringan nya. Nih ya, ngeliat mukanya ayah jadi double nih. Nah, ya, kayaknya nih Mirip ame tukul ya. Oh, terus siapa dong nih yang masak ketupat sama masakan lebaran? Hah, gampangnya. Ntar pas lebaran kita pengen makan, kita tinggal numpang makan di rumah tetangga. Udah. Aduh, Masih lo minum nih? masih ya. Bener-bener dah lo. Oh, Ma, Mami, pohon mana sih? Kok dari tadi gak ada bau masakan yang buat buka puasa nih? Kayak pada puasa aja sih lo berdua. Puasa emang kagak. Tapi buka pan mesti, Oma. Aduh, begini ya. Daripada lu ribet, ntar kalau pada pengen berbuka, pada ke rumah Bang Kari di sono, pada numpang makan ya. Udah, iya. Sekarang lo pada ini deh, pamerin tuh mainan baru lo sama anak kampung biar pada sirik. Gigi, gigi. Dadah, Mami, Mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana itu larutannya? Masih ade? Eh, Kang Obat, lain kali kagak usah deh nawar-nawarin tuh minuman diet sama anak aye. Liatin tuh, dia udah kayak ayam habis minum spiritus, beler. Emang gitu. Ntar tuh ya lame-lame baru. Baru kurus. Ya baru mati kalau kebanyakan. Makanya minumnya sesuai mata keran. Aduh ye, nih ye, aye nih pengen minum ini buru-buru. Secara laki aye pulang besok, aye kudu singset kayak situ, kudu kurus. Dia kurus, ini mah cacingan. Toh, kalau mau lebih kurus badannya, mau lebih singset gitu. Diiris aja tipis-tipis. Iris, kentang kali anak gue. Yaudah, gini aja. Bentar lagi pan, pengen lebaran. Ayo pengen obral nih, gede-gedean gitu. Dia tuh dapat 2, di 2 dapat 3. Di 3 dapat 5, Po. Beli 10 dapat berapa gua? Dapat untung banyak, Aye. Makasih lo udah beli 10. Mana barangnya mana? Oh iya. Ini cuma ada 5 nih. Besok Aye anterin. Ya bener lu ya. Yaudah. Thank you ya. Nih, pengen gue minum semua nih. Hah, gitu ya? Lo mau minum semuanya sekarang? Ya udah, kalau gitu gue mau pesen ambulan dulu aja dah. Mau ngapain ya pesen ambulan? Bakal ke rumah sakit. Bukan, buat ntar keliling takbiran malam-malam. Ngomong-ngomong nih ya, ini cairan dibuatnya dari apaan ya? Air hujan campur kapur barus. Perasaan musnaga. Pakai pil kebo gitu dikit. Pantesan enak ya. Emang enak gua kerjain. Ternyata enak ya ngerjain orang lagi mabok. Misio, aku takut akan semua dosa-dosaku. Kalau anak orang dikejar nanti, aku tak mau selamanya jadi mabuk. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Om, bagi duit om. Gak ada duit kecil. Duit gede juga nggak apa-apa deh om. Ntar aja cariin kembaliannya. Sekarang peraturannya kalau ngasih duit ame pengamen atau pedagang asongan bakalan didenda. Ya om, masa beramal aja didenda om? Om, kasihan om. Om. Kok pan situ masih sehat? Kerja dong. Jadi pembantu ke, tukang sapu ke. Aduh, om. Jadi pembantu om. Om. Om kagak tahu sih penderitaan aja jadi pembantu. Pedih om, pedih. Pahit om. Ayo udah trauma jadi pembantu om. Jadi mau ngasih nggak nih om? Enggak. Ya udah. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Aku tak mau. Kenapa mas? Minta sumbangan deh. Salah orang mas. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Aku takut. Kenapa Mas? Mau minta sumbangan ya? Salah orang Mas. Mas kerja aja dah, badannya masih sehat, suger buger begini. Sembaranganan kalau ngomong. Sembarangan, sembaranganan. Masa orang cakep begini dikatain mau minta sumbangan. Saya ini juga lagi kerja, Po. Perkenalkan, nama saya Sule Stephen bin Dodo Mulyana. Saya wartawan tabloid KDL. Apaan tuh KDL? Kasihan deh lo. Pak, Po, tabloid saya itu mengangkat manusia yang sedang menderita, Po. Ini kalau dilihat Empo lagi menderita nih. Saya bercanda. Gitu ya. Emang mukanya sekarang lagi melas. Tapi sebelumnya Bang, sebelum saya kerja di tempat majikan yang namanya Mila itu, mukanya bersih Bang, bersinar. Dulu saya tuh kembang desa, bunga desa. Sekarang jadi bunga bangke Bang. Emang yang terjadi apaan sih, Po? Kok bisa begitu? Ceritanya begini Bang, beberapa tahun yang lalu, bapak ayah ngutang sama seorang perempuan bogel, gendut, kayak musai, namanya Mila. Nah, berhubung babe ayah kagak bisa bayar utang, jadi ayah yang diserahin ke Po Mila Bang. Ayah disuruh kerja di tempatnya Po Mila dengan gaji yang minim. Saking minimnya gaji ayah Bang, buat beli permen cicak aja sampai nombok. Kasihan banget ya, Po ya. Ya masih mending diserahin sama Po Mila daripada serahin sama polisi. Ya, Po, ngomong-ngomong, Po udah berkeluarga apa belum sih? Ada sih calon laki ayah di kampung, dukun. Dukun? Iya, tapi karena ilmunya masih cetek, Heeh. dia belum bisa nyantet Po Mila. Iya. Sekarang dia lagi berguru di Gunung Merapi. Api. Merapi. Biar bisa nyantet Po Mila. Tapi itu santetnya santet ayam apa santet kambing? Itu sate. Sate. Kasihan banget ya. Po emang bener-bener ceritanya tragis sekali, Po. Oh, kebetulan, Po. Saya punya temen reporter TV. Heeh. Ntar Empo saya liput kehidupan Empo. Masuk TV, Po. Iya, lila masuk TV. Ya iyalah. Yang bener, Bang. Bener. Masa masuk jurang, kok? Kita ketok dong. Po dengerin. Ntar Empo kalau udah masuk TV, itu yang nonton semuanya pada kasihan, Po, sama Empo. Iya, ntar Empo dapat sumbangan dari masyarakat. Boleh, boleh. Kagak usah disumbang juga kagak apa-apa, Bang. Yang penting masuk TV. Iya, Po. Sekalian emang ngelamar jadi penyiar, penyiar berita. Tapi kalau lihat begini mah udah pas, Po. Jadi penyiar. Nah, jadi burung batang. Jangan marah, Po. Canda. Sekarang Empo saya beliin baju yang bagus di mall. Iya. Kita beli baju nih. Bener beli baju Bang di mall. Ya iya, masa beli tempe ah. Ih, pas mau lebaran, lu pakai baju apa? Ya baju koko sama sarung lah. Lebaran sama mau ngaji ke masjid sama aja lo. Gua dong, bajunya jas dibeliin mama mami. Lo kayak orang mau nikah pakai jas. Ini gaya anak gedongan, pakai jas kayak orang bule. Ya elah, baru punya jas aja sombong lo. Ri, besok kita pakai jas hujan ya. Iya, bagus tuh, Ja. Aduh. Om Leo kagak puasa. Nih, ada orang. Ngapain lo pada main di kamar gua? Nih, saban mami minum larutan tuh, mami pasti mabok. Ini teras, Mi, bukan kamar mami. Udah ya, mending lo semua main di luar. Mami mau rebahan. Zah, wih, main di luar, Wi. Udah dulu. Assalamualaikum. Salam. Pohani, udah kagak nyanyi lagi. Ayah tukang gado-gado bukan penyanyi. Si Ulan udah kagak kerja di sini lagi. Kagak, katanya pengen jadi penari latarnya Agnes Monica. Iya kok. Tadi juga ayah ngeliat si Uun di mall, ya kan? Terus udah itu ya po ya, ayah lihat, kabarnya Po, dia pengen masuk TV, Po. Siaran langsung lagi, Po. Dia jalan sama wartawan yang beliin dia baju, Po. Po. Ya, dia bekokok. Po, bangun mau dengerin kagak cerita aye. Ya, jontor batu bibir. Ini ada apaan lagi nih? Kagak tahu. Aye kalau pernah nanya sama Oma, ini kenapa kayak kuda Daniel begini, Oma? Ini pasti gara-gara nih obat kurus lagi nih. Ya ampun Mila. Sebenarnya ada apaan sih nih? Kesini. Iya, si Uun. Aduh, Oma. Aye tadi ketemu Uun di mall. Dia jalan sama wartawan, katanya dia pengen nih, pengen masuk TV, terus dia pengen bilang deh tuh sama semua orang kalau dia disiksa, Oma. Tinggal kerja di sini. Waduh, gawat nih. Bisa kena hukuman deh gue kalau begini. Yaudah deh, lo tau gak? Waktu lo masih inget gak tempat lo ketemu sama si Uun sama tuh wartawan? Ingat kan lo? Masih. Mulai lo juga tahu? Ingat. Ya udah lo anterin gue ke sana sekarang ya. Iya, ayo. Bentar, bentar. Mil, Mil bangun Mil. Ya. Lo pindah ke kamar aja deh Mil, kagak enak di teras begini dilihat orang. Mil. Dah, kok gue jadi tidur di kamar mandi begini? Aduh, pusing lagi. Iya, bau pesing ya, Pamila ya. Iya deh, ayo pindahin dulu klosetnya ya. Yuk, Oma. Dah. Ah, bau ini. Beres. Makasih ya Bang. Ya Bang, akhirnya lebaran tahun ini jadi juga pakai baju baru. Nah, 3 kali lebaran kagak pakai baju baru pas kerja di tempat Pemila, boro-boro baju baru, sarung dibeliin di tempat loa. Ya masih mending dikasih kain sarung daripada dikasih baju-baju monyet. Udah, sekarang kita kudu buru-buru pulang, ha? Gosok tuh badan lu pakai batu akik biar dakinya luntur, biar ntar siaran di TV muka lu mengkilat kayak panci baru. Ayo. Un, pulang lo ya. Jam segini masih kelayapan di mall. Lu inget lo ya, kerjaan lo masih banyak di rumah. Ngecatin rumah, gantiin genteng. Besok pan lebaran Uun, lo inget dong. Ayo kagak mau pulang. Ayo mau masuk TV ya Bang wartawan. Masuk TV? Un, sadar dong. Tampang lo tuh kagak menjual. Ame monyetnya Dura juga cakepan dia. Silakan Dina Aye. Kita lihat aja nanti buktinya ya. Aye bakal lebih terkenal daripada Kade. Kade, Kang Dadang maksud lo. Wartawan. Apa untungnya sih ngajakin di belatung masuk TV? Emang kagak ada untungnya Nyonya. Tapi ini cerita si Uun selama kerja di Nyonya ini bakalan menjadi berita yang paling heboh. Seheboh gempa bumi. Gempa bumi juga kalah sama hebohnya berita ini. Yaudah, begini aja deh Mas. Bisa kagak kita bicara empat mata? Sip. Aduh, mau ngapain lagi sih tuh maknya bekicot? Sabar aja ya. Taruh semprot aja. Nih, Aye pengen ngajakin situ damai nih. Pakai damai segala. Emang kapan kita perangnya? Sebaiknya begini ya, lu kagak usah repot-repot mau ngasih kabar-kabar tentang perjalanan hidupnya si Uun tuh kagak usah deh. Percaya ya, kagak ada menarik-menariknya. Lagian ya, saban ada laki-laki yang ngedeketin dia, pasti cepet mati. Soalnya si Uun itu siluman musang. Wah, itu ide bagus Nyonya. Kalau si Uun itu siluman musang, berarti itu berita yang heboh. Jarang-jarang musang masuk TV. Aduh, jangan begitu dong. Gini aja deh. Gue bakal ngasihin ke lo berapa aja, asalkan si Uun kagak jadi masuk TV. Oh, nggak bisa. Sudah tugas saya sebagai wartawan. Tidak bisa disogok. Mau bayar berapa? Wah, nih, tadi gue habis naik bajai, kembaliannya 11.000. Lo ambil aja deh, buat emak itu ngerokok sama minum kopi. Ambil, gue ikhlas. Buat besok lebaran sangu. Ini mah buat beli kolak tuh, Pok. Masa segini? Nih udah, ini mah biarin buat empok aja. Bawa nih buat ongkos pulang. Sekalian nih saya tambahin ceban nih buat beli kartu gaple. Kartu gaple main tuh sama tukang becak sono. Oh, jadi lo nolak rezeki. Masih bagus lo gue kasih 11.000 daripada gue kasih gopean bulog yang ada foto ente. Ya udah, kalau enggak ya jangan ngasih aja. Tuh duit bawa aja deh buat berobat. Emang gue sakit? Emang nggak ngerasa? Tuh otaknya semplak. Kagak. Ya udah kalau kagak, ngapain lagi ngomong-ngomong sama nenek-nenek yang konslet? Tunggu dulu, sabar dong. Kalau sama ayah mah nyantai aja, bisa diatur. Lo mau berapa? Bilang aja sama gue. Ih, lu mau berapa? 10 juta. Kagak bisa kurang dikit apa? Tidak bisa. Emang 20.000 aja. Iya, jauh-jauh amat 20.000 kagak bisa. Udah 10 juta kalau mau diambil ambil, kalau enggak udah. Ih, 10 juta ya. Oke? Deal ya? Deal. Deal. Cicadas Cibinong. Cas dulu dong. Alhamdulillah di puasa kita terakhir ini puasa kita lancar ya. Nah sekarang Bapak pengen nanya nih, yang puasanya pol? Ayo dong. Nah yang puasanya batal 3 hari siapa? Ayo, Be. Iya nggak apa-apa. Nah sekarang yang puasanya cuma 3 hari doang. Ayo dong, Be. Secara masih kecil kali. Kagak apa-apa. Pol apa kagak, yang penting lo pada udah berusaha buat puasa, eh. Si Sobri mah yang ketahuan 3 hari doang. Yang kagak ketahuan berapa tuh, Bri? Hanya Allah yang tahu. Aduh, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, RT. Ayah mis keluarga boleh numpang berbuka kagak? Nih, ayah lagi kagak masak. Oh, ayo ya buka bersama yuk. Aduh, aduh, Pok. Masuk aja. Makanannya enak kagak, Pok? Enak dong secara. Empok Pan juara lomba masak se-ibu PKK. Gila, cuma orek oncom, sayur asem, sama ikan teri. Kagak bergizi amat. Muba, biar kate kagak bergizi, tapi badan ayah keluarga tuh sehat-sehat aja. Otaknya sehat, kagak kayak keluarga lo, otaknya sering lobet. Min, nggak boleh kayak gitu sama tamu, kagak sopan. Dia kan pengen buka puasa bareng sama kita. Wah, emang pemilik puasa ya? Tadi pun ayah lihat dia minum obat. Nah, pantesan tuh mukanya beler kayak ayam kena flu burung. Tadi itu pan gue lagi berobat. Udah, Mbak, ngomong. Udah, makan aja ya, kagak usah malu-malu. Mpok, terbalik yang ada ayah yang nyuruh makan, Pok. Ya elah, Bang, kita entuh deket banget nih, udah kayak orang Jawa aja. Kita tuh tetangga deket bang ya. Rumah abang sama rumahnya selangkah juga nyampe. Ya elah, pakai begitu segala. Udah, mahabek kayak makanannya. Anggap aja di rumah sendiri. Gue duluan. Ya, biar ayah aja yang bagiin, biar adil ya. Makan tuh kagak boleh banyak-banyak kalau lagi buka puasa. Masalahnya nanti kalau banyak-banyak perut lu ntar pada kaget. Nih, kalau misalnya pada kaget ntar lu pada sakit. Mimin, kayaknya lu perutnya emang udah kegedean, Min ya. Mendingan lu ikut program diet aja, Min. Larutan empok lah yang diet, lu minum aja juga kagak ngapa, Min. Lihat nih, empok sekarang udah langsingan. Iya. Nih, jarinya doang yang langsing, badannya langsung. Ada nyonye, kita keliling kampung sebelah. Nih, pohon dia pakai baju lebaran buat besok. Siapa tahu aja ketemu ame juragan jengkol. Jangan kesini dong, Mi, perutnya ya. Dia maunya ke mulut pohon. Kata ikut. Boleh kok ikut. Asal pohon yang dorong gerobaknya. Iya. Baru mau seneng-seneng, dia disuruh-suruh lagi. Udah deh, Pon, jadi penari latarnya aja. Buset, penari latar. Emang acara dangdutan, Pohon? Pohon, itu udah dari tadi nih dorong beduknya, Pak. Udah 3 tahun hidup kami beduk. Hah? Maksudnya mau mila? Ya siapa lagi kalau bukan dia? Wah, Pak, jangan ngomong beduk kenapa? Di sini mana ada beduk 3. Nih 1, nih 2, nih 3. Kata Diza. Ayo deh, biarin aja dah. Pohon yang dorong. Yang penting kita semua apa? Happy! Ayo! Children, stop, oke? Om ada perlu dulu sama Po Uun. Po, kemana aja, Po? Cemberut aja. Saya udah keliling-keliling no dari sana. Tahu-taunya ada di sini. Wartawan matre. Lo ngapain lagi kesini ya? Ah, lo disogokan 10 juta. Gara-gara duit 10 juta lo ngorbanin gue. Ah, Sabar, Po. Sabar. Saya disogok juga ada tujuannya, Po. Tujuan apaan? Apaan tujuannya ya? Itu duit. Itu buat empok-empok juga. Empok kan udah 3 tahun nggak digaji. Nih, kalau nggak percaya nih. Nih, 10 juta. Bukan 10 perak, 10 juta nih. Iya, ini beneran 10 juta nih, Bang. Bener, Po. 10 juta. Iya. Empok jangan ribut sama siapa-siapa ya. Hah? Ini yang tahu cuman Empok sama saya aja. Nah, semuanya ikut senang, oke? Besok kita jalan-jalan ke depan. Po Uun yang bayar. Bocah, ayo berangkat sholat id. Ayo, Mon. Mana lagi tuh bocah? Bebe, si Sobri, Be. Kenapa sih? Banget sih. Bang Sobri ngompol, Be. Hah? Ngompol? Ini ngoni-ngoni aja lu, ih. Apa, Bi? Ngompol? Iya, Nyak. Tadi waktu ayah ke kamarnya, kasur dilepek. Katanya semalam hujan. Gentengnya bocor. Hujan dari mana? Dari Hong Kong. Iya. Bener-bener lo ya, Bi, ya. Si aja ngompol. Kagak sari-sarinya ngompol. Terus tuh kasur gimana? Lo diemin? Kagak lo jemur gitu? Kagak, Be. Malah dia balik tuh kasur. Bang Sobri pengen ngompolin yang sebelahnya lagi kali, Be. Iya, ini. Bener-bener lo ya. Sekarang lo belum mandi lagi nih. Orang udah pengen sholat id juga. Tungguin ya, Bi. Cepetan. Abis sholat langsung tuh jemur kasurnya ya. Mang enak, kita makan ketupat, dia sibuk bersih-bersih, Pak. Iya betul. Belum aja tuh ketupatnya ayo ompolin. Iya, ketupat yang lo ompolin terus lo makan sendiri. Buruk lo. Babe, ini kan hari lebaran, Be. Kagak boleh marah-marah. Peace, Be, peace. Buruk nih cepet. Babe, wah kan hari lebaran, Be. Kalau mau ngomel, nada-nada nih jangan kenceng, Be. Kata-katanya aja yang keras, gitu. Contohnya bagaimana, Pok? Begini nih. Contohin ya. Sobri, Babe kesel ame Sobri. Rasanya Babe pengen cemplungin lu ke sumur. Sekali lagi ngompol, Babe sunat, sunat, sunat 2 kali. Gitu deh. Biar halus tapi kejam gitu. Iya, aneh banget ngomelinnya. Aduh, gini kena diare di hari lebaran. Aduh. Dir diare, ku ingin cerita sakit perutku karena ku ingin menjadi kurus. Tapi kini perutku melilit, terbaring di rumah sakit. Diareku, kau sungguh mengganggu. Denger ya, sebelumnya masuk dari kamar lo kedengeran suara soang lagi beranak. Aneh ya, di kamar pasien ada soang. Aduh, Nyak, kemari pengen jenguk Aye, Pan. Nggak lupa, ini kan juga lebaran ya, kagak boleh celah-mencela. Lebaran di rumah sakit. Ih, gimana sih, Mame? Kalau mau sakit, itu tuh jangan pas lebaran, apa? Ih, comel lu. Lu udah nelfon si Joni belum? Masih di darat, apa udah di laut? Dia masih di udara sama burung walet. Puas. Kalau diteleponin HP-nya kagak aktif. Oh, udah 3 kali lebaran, 3 kali puasa kok papi kagak pulang-pulang nih. Aduh. Sabar aja. Papi pulang. Aduh, Hani, Hani. Tambah lucu aja Hani. Aduh, nih anak-anak papi nih. Coba lihat mukanya. Mukanya kagak ada yang berubah ya. Tetep aja lucu ame imut. Nah, kalau nyak nih mukanya berubah nih. Berubah kayak siapa? Agnes Monica. Iya benar. Agnes mau digamparin bolak-balik. Lu menantu kurang ajar. Apa? Nyak. Senyum aja lu. Bu Hani kangen. Ya bukan Hani, Mila. Iya. Ye, Mila, darling. Iya. Nama panjang ayah aja sampai lupa. Bukan Mila darling. Siapa lagi tuh darling? Ih, lu tuh ye, suami pulang bukannya disambut ame senyuman, malah disambut ame kecemburuan begitu. Emangnya kagak kangen apa ame papi? Biasa aja. Lagian yang dikangenin juga gak kangen. Suami suami amat sih. Kagak pantas, kagak enak deh. Sok manja. Justin, jujur amat sih lo ngomongnya. Udah deh, mending kita keluar aja ya. Biarin papi mami lo kangen-kangenan. Tet. Tunggu dulu. Uang lebarannya mana? Oh, Papi? iya. Ah, iya, Pi. Iya, nih. Iya, tenang dong ya. Nih, Nya, sejuta. Nah, lo sejuta gope-gope bagi dua ya. Nih, ini sejuta gope-gope ya. Udah. Cukup dong, cukup ya. Asyik, kita jalan-jalan ya Oma. Biar papi yang gangguin mami. Jalan-jalannya kagak ame papi. Kagak ah, Pan udah dapet duitnya. Yang penting kan duitnya nih, ya kan? Dasar lo, mata duitan lo. Kita kemon yuk. Ayo, ayo. Tungguin mama. Jangan pulang ya. Kalau duitnya belum habis ya. Mami. Mam, sama cakep aja sih, Mam. Ini pipinya kayak bapau, Mam. Mam, jangan jutek gitu dong mukanya. Bener nih, kagak kangen sama papi nih. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Saya minta maaf ya Pak RT, Pak Mumun juga. Kalau selama ini saya sering ngerepotin Pak RT. Kan saya sering komplain sama Pak RT. Ya nggak apa-apa, itu udah resiko aja jadi RT. Saya juga minta maaf Pak RT. Soalnya saya sering nyangkain Pak RT suka nyatutin buat bikin KTP. Iya, ini namanya fitnah nih. Gue maafin kagak, Mun? Kalau ndak dimaafin juga ndak apa-apa kok Pak RT. Kan tahun depan masih ada lebaran, ya kan? Ya bisa aja. Gue juga minta maaf ya udah nyatutin duit bikin KTP lo. Ya udah deh Pak RT, kalau gitu saya permisi dulu mau bantuin istri saya, banyak pesanan ketupat soalnya. Oh, iya. Lagi lebaran Pak RT. Iya, Assalamualaikum. waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini. Mimi, temen lo datang nih. Pak RT, ampau dong. Hah? Ampau. Ampau. Iya, elah baru juga salaman diminta ampau aja nih. Pak RT kasih tuh ya. Tuh. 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 Masa cuma 1.000 Pak RT? Kagak ada perubahannya dari tahun kemarin. BBM sama harga tol udah naik. Lah, gimana pengen berubah? Orang cetakan barunya aja belum ada. Udah, terima aja yang tuh rezeki ya. Kita aja yang cuma anaknya kasih 1.000 doang. Ya, Be. Mimin kesel. Lebaran nih lebaran. Kagak, Mimin kagak kesel. Nih Mimin tersenyum lebar biar dapat cuma 1.000 ampaunya. Iya, Po Mimin, tapi senyum Pok maksa. Kagak, kagak terpaksa. Tetap bahagia biarpun dapat nih duit 1.000 ya. Ibarat dapat air di padang pasir, ibarat dapat hujan di musim kemarau. Bye lo men, ayo Mun, kita makan ketupatnya. Oh iya. Nining, ngomong-ngomong, Sobri mana? Ada noh di loteng lagi jemur kasur. Lebaran jemur kasur. Tega banget Bang Kari nyuruh anaknya kerja di hari raya. Bang Sobri ngompol. Tapi jangan bilang-bilang ya. Iya. Ntar dia mau. Iya. Lagi ngetawain apaan sih? Kagak. Tadi ada gosip. Katanya semalam rumah Bang Karli habis kebanjiran ya. Iya, banjirnya kan di kamar lo kan, Dri. Maksudnya? Ada dodol lagi nyalon, ada yang ngompol lagi pilon. Ini apa nih maksud pantunnya? Hah? Udah, daripada ada perang saudara, mending kita keliling kampung yuk dari saweran. Ayo, asik nih. Assalamualaikum. Jadi nggak terakhir jalan-jalannya nih? Ya, jadi dong. Tenang aja, mumpung Pak Uun lagi kaya. Wes, belanja. Un, dapat duit dari mana lo? Ya udah, maaf lahir batin dulu dah. Jadi Jadi gini bang ceritanya, Ayah dapat rezeki tuh dari orang yang nolongin Ayah kemarin. Nah, abang Mempo mau ikutan ditraktir juga kagak sama Ayah? Ya nggak usah, lo aja sama anak-anak jalan-jalan ya. Ya udah, Nah, kagak soalnya apa-apa. kita pengen nungguin tamu yang mau lebaran. Oke, Ya udah, yuk cabut dah. Ayo, Mempo. Tunggu, Mimin. Mimin di sini aja bantuin Enya buat nyambut tamu-tamu yang pengen dateng. Waduh, Nyak, mau disambut pakai apa tuh tamu-tamunya? Mimin suruh nari pendek begitu. Ya, Pok, Bapak anak yang paling tua, perempuan lagi. Wajar dong buat bantuin Nyak, ya Pan? Tapi nggak ngebersihin kasur yang bekas ompol itu ya. Ih, sekalian aja, Pok. Umumin di toa masjid. Yeah, begini ya. Hai, sobri ngompol, sobri ngompol, sobri ngompol. Aduh, Pok. Ini hari lebaran, saatnya berbakti sama orang tua. Iya, ayo ikhlas kok ya. Dia pergi sono ya sebelum es siram. Tak dulu bentar, Min, tenang aja. Ntar empo bawain oleh-oleh, oke? Oke anak-anak, are you ready? Yeah! Are you happy? Yeah! Let's go! Apa? Arya sedih. Pada hati-hati ya pegangan mainnya ya. Cucunya, Nek. Bukan, adek saya. Adik kandung. Iya. Berarti badannya aja yang kecil ya. Cuman mungkin udah tua juga sama kayak nenek. Emang kamu kira umur saya berapa? 60, 70, 80, kalau nggak 90. 27. Masa sih? Berarti saya harus manggil Ade dong sama situ. Saya ini sebenarnya kelihatan tua ya, cuma banyak pikiran karena saya tuh ngurusin bisnis terus, biasalah. Wanita karir. Ya, tepat. Oh, kenalin. Oh iya. Saya Jerry, manajer arena permainan di sini. Oh, manajer ya? Aduh, kalau gitu lain kali ayah main ke sini bisa muter-muter sama situ gratis dong Ya ya? bisa dong. Cuma tinggal bayar di situ, baru dengan semua wahana dan area permainan gratis buat ibu. Iya, bayi orok juga tahu. Oh iya, perkenalkan. Oh iya. Nama saya Gira. Nama panjangnya Sugirah Abdullah Suhaib binti Nanang Kosasi Tong Tong. Panjangnya? Aduh, Oma, cepetan dong. Ini main. Aduh, lama banget sih. Oma, capek nih nungguin. Lama nih, Oma. Gimana sih? Ah. Panggil Oma. Oh, itu panggilan kecil saya, Oma Irama. Tuh, mami sih pakai diet-diet segala. Tapi itu senang tau nggak, Mam? Kalau badan mami tuh gemuk, kayak ikan buntel. Saatnya makan siang. Suster. Ini, Sus, saya aja yang suapin ya. Biar saya aja, ini kan tugas saya. Aduh, Suster, biar saya aja yang suapin istri saya. Suster, suapin saya. Cantik-cantik nyuapin beruang kutub. Iya, mending situ nyuapin bekicot. Ih, mami, masa papi dibilang bekicot? Papi, masa mami dibilang beruang kutub? Ya, silakan bapak nyuapin istrinya. Makasih ya, Sus. Sini, Mam, papi suapin ya, biar cepet sembuh. Duh, Mam, mana mulutnya, Mam? Nih, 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 nih. Papi nih ya, bener-bener ya. Di depan mami aja udah kecentilan, apalagi di belakang mami. Papi pasti punya pacar baru ya. Aduh, Mami, di laut itu cuman ada lumba-lumba sama ikan julung-julung, sama cumi-cumi. Mana ada waktu buat pacaran, Mam? Dasar lelaki buaya laut. Mam, udah dong, Mam. Kita kan jarang ketemu. Masa sekalinya ketemu kita berantem sih? Pi, Pi nggak tahu kan? Mami bisa masuk rumah sakit begini ya. Bisa pengen langsing begini. Mami tuh pengen, Pi. Pas papi pulang, Mami terlihat singset dan langsing. Mami nggak tahu sih. Papi pulang jauh-jauh tuh karena kangen sama Mami. Masa papi pulang malah diomel-omelin? Kalau gitu mendingan papi balik lagi deh ke laut, main sama ikan paus, sama ikan duyung. Ya udah deh, Mam, maafin papi ya. Jadi bapak saya suapin. Mam, jadi nggak apa-apa nih. Papi disuapin sama suster cantik. Kita puas-puasin, kita main sepuasnya, mumpung kita lagi ada di sini, oke? Jalan deh. Mau naik apa lagi? Kita puas-puasin, mumpung ada di sini, oke? Oke, beres. Hati-hati ya, pelan-pelan. Anak-anaknya. Bukan, anak tetangga. Oh, dikirain anaknya. Boro-boro anak, pacar aja belum punya. Belum punya. Ih, belum. Cantik begini kok belum punya pacar? Emang situ umurnya berapa? Tebak aja umur ayah kira-kira berapa gitu. Ya, 60, 70. Salah, seangkatan kok sama Era Kartini. Lucu banget sih. Emang. Oh. Bagus ya. Disuruh jagain rumah malah ngelayap lo kesini. Udah banyak duit lo, hah? Atau jangan-jangan lu colongin barang-barang di rumah terus lo jual buat piknik kesini, iya? Oma jangan asal nuduh ya. Emang punya duit gara-gara nyolong? Hah? Terus dapat uang dari mana lo kalau bisa balik kesini nih? Orang baik tuh ada aja rezekinya. Tapi emang mukanya baik kok. Tuh, yang baru kenal aja tahu yang mana bidadari, yang mana monster. Maksud? Mendingan Oma temenin adik-adiknya. Saya mau nemenin Mbak ini jagain anak-anak itu. Ah, bagus tuh, Oma. Temenin adik-adiknya. Centil banget sih lo. Iya. Udah, Oma nggak mau dijagain adik-adiknya. Biarin aja, udah mandiri kok. Jagain. Lo tuh aturan yang ngejagain. Aduh. Aduh, makin sakit. Aduh, sakit banget. Aduh. Nih Mila, kalau posisi lo begini kayak kebobol kubang nih. Ayo bener badan lo. Lo kalau buang gas nih, rumah sakit bisa keracunan nih. Ayo bener. Assalamualaikum. Salam. Nah, nih ayah bawain buah-buahan sama ketupat titipan dari keluarganya Bang Karli. Kasih ya, Un. Oh iya. Maafin ya kalau keluarga kita ada salah sama lu. Sama-samanya. Oh iya. Lu jadi pulang? Benerannya boleh. Nanya doang gua. Iya, Nya. Kalau boleh sih ya alhamdulillah, Nya. Boleh, Nya. Boleh dah. Yes. Tapi cuma sejam. Nya, perjalanan dari sini ke kampung saya 3 jam. Nah, udah. Kalau gitu lo pulang kampungnya tahun depan aja ya, Un ya. Tidak, gue pulang kampung.